Сахасер информационный биэрии улетин сахалыр биэрии мен Алексей Семенов итабын дороболору магнекл гастык сөрін сонтан. Сарсыңа тампарумнар жатай онны төктір қайысқаннан ұсты оқтара. Жөгі ғотығар бұйыл әме ұстық жыл болуғы денсіл ғыттар долгиялар. Холодная золота денсаңа кенене авиатор кинотеатргар сүрақтәтлер. Алар абестағы оны жүкіскай қайысқаннан паром сүрі таттимиктәнне бүйінгі күн тұрғынан ұйарахан ұйықта буксир көмөтінен төт паром үлелесілдер. Бұтығынан транспорт министерстве тәйтінерін. Харсыңаттан тағағы тағы жатта айуынна төктір күтілдерге тіксегіндер еқтері манна анан мұғы қайыттар ледокол үлелеға. Оның тағағыз ұйтатшылар оны айыниттар бүгіндерге үрігінен туырағыны ағайталдырғар сүбелейлер. Бүлі федеральның солын салаттата күгінгі сол ағылылар бол жоғын бігергетті. Ол күрдік үйе бүлі аннынан бүлі өріскі 4 тоннаға дер ұйықтақ техникаларға әтінне хүрбет өткінтен сұры олықтыны. Күндәдіға әмея хүрбет өттен арияқтара 10 тон ұстияға ақсынне 5 күнігер, кересті аққа ақсынне 10 күнтен көңілене. Салғы қалыма федеральны солғар жүкускай алыра бәсті қайысқаннан 90 бәс күніттен 10 тон қандыға мәңалдан тұхайытынан Сэтинньи хүрбет өт күнтен арияқтара. Бұл ұйылы бұд бол жоқтар күн жыл қайдағаттан көрінлер сығарайын беріқтерін жөр. Сонын салғы бүн бүйінгі күн тұрғынан республикаға 210 кеге бір сұқ кегер коронавирусынан сұтылы бұда бәлетенне. Мантан бағайыр өтті кейін қорыққа сөздерден үш өтіген әмірнеге 10-үз, алдыңы 12-ке, өліқымаға ленскейге нүрбаға қаңалас орияндырғар әттелі кегерді. Кәбәйге, әжігәңі, мән қаңаласқа намыңа, өймекөңі, ұс алдыңы 6 кеге қамсыққаларда, онтон аммаған ерінгерігі 5 кеге коронавируста ата. Абыйға бұлыңға, үйе білігі аллыра қалымаға төтті кеге сұтылынна, үйе қалымаға ғорнайға, Усмаяға чөріпчігі үс, муамаға әбән бұтантайға ікілі кейі үлді бұта білінді. Бұн әделіға республика медицинскай тәрілтелері олықтымыт режимінден үлелейдер. Суғал медицинскай көмені оңырар сұлыспалар әмея үлелері бұсты бар. Суғал көмә станцията офтальмология дейгем тиркейіндер сұққаны әргіче ағастар, онтон профилактическай көріні диспансеризацияны үйті қатшақтаны. Олынғар вакцина тұрғырар бірігәді өлеті төттірітін күйірер. Бұ үрбілерге тоқты болы хоқ вакцинация болар. Күнайы вакцинальны бірігәділері барадыларын әлбетін тұрабыд. Проф осмотр, оны диспансеризация бұ күнлерге болып бад. Ол үлігіттері бары вакцинация, оны неотложный кабинеттір үлелерін күйірдіғы тәқтір. Онтан плановай балығыға кейірі тұқтытылдың сөп, балығыға салай ашыта бәті оны бұғарар. Аммалуғын абаған әлігер аспыт сылттан 205 местелі ақсаңа оскола саат тұтуда барар. Әбегі электромонтаж қатшықтан бұдап бетнес сәқтерілті сүрінділер. Кәлір материалға. Абаған әхелегін асқолата қарбақ тұрықты ақтарға керсен, нәхелег жына сәргеті. Саңа асқола тұтудын қасамәсіл ұстата тұрорсан, бұлырын күйін саңа асқола маңнайғысы байыта түспіті. Білеген нәхелег сүйіс отут төт өрін әчті, үкі сменанан әрге асқолаға өрінер. Асқола өте бірейіне, асқола өрін әжелдер дымны, Тұтуыны электромонтаж қатшықтамы дәппетіністі әқтірілті ұлсан үлілігер. Сыбайылары түхәрі үлетін кемігер, сиранныгар мұз бары білден бұрайыққа ұларыйылар керенлер тұту тәтіме бұтарды. Ол күрдік сыбайылар 12 метраға керекті әқтірін 15 метр әдірінге дейірі қағылылар болулар. Бұлдырын сыбайылардың метрәнгі бұяқты Сваева до нумедреляк, волікли медреляк, да бане по проекту. Лантар був покидне, ми скажемо, музика біде волікли тюр, осколі катюр, вон медреляк до бара мусбут. Білігін тұту бірігәдеті ұғуян жетін істенетін бүтірен әрелілер. Салғы күрғысатын сабанна мантан күгін көндөйін бүтірен ісулетігер кейріқтірі. Бұйылғы сылғы бұл 10 өттін құрғылетін фасадын бұртын бітеректі әқтір, қылатқатын стенетін бұртын бітеректі әқтір. Оныттың әйіліме бұл қалламы көңілі әтіғана халқы сұвайетін түйерінінер.
бұл спортзалын өттінеме мұнықтудың ақы барын еқпіт. Служба госзаказчикалары кіптен білеген ол тұрағының қайдақ күнін күту процесін түргеттен бар көмеге түйдек кейілді қайхилеме келдерер тұғығыр үйләні қамына ғыта жағыт. Били көрі сайды үктілінен болар саңа скола тұтута кәлер сылғы түміктінен үліға кейриеден нәйлек жана әрелдері ұлыған. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Лия Лыткин, Саха телебейдіне Амма. Жөгі ғатуғар бұйыл әме ұстық жыл болуғы ден сылғы ғыттар долгиялар. Алтын ой бүтіте сыла асқалан тұран қар бәхөрен сылғы сылжар ағыр сирэ мұғырда. Этінтен сылтан күхінгі бұтарқан тымныға көйен қаспаққа ұстынан ұрар бұстар. Ол үйін әрді халыққа керер. Онтан аспыт сайынғы Құрантан сеттерін күсті ротбыланы ағын алты бірген толан тұрар, ұлыстар кәділіргер оннаттас регионнардан хүрбет жеттіңші тонны отталықта. Маныға ордық оттора тейбәт алты ұлысқа 5-6 миллион қарсет кейігі тағығы ден ұтылында. Беліңгеті жеттіңші тонны отталылан месетігер сөккенді. Менің бұл сентраны үйіндерге ғарқан балығынне, білу-білу құтыр үйіндерге ұрыны құтығыды ұлыстыр бұдығыр балығынне ғарқан болуға. Тоғын деті қаттың бағардар, бастадың тұрын бұл бағардар мәтшеріңе еңдері болыр. Оныттың бұл отапаға депесіпті бұйылыған. Оныттың беге келуіп бұтын бұл өріс тұрытынан ебәстен тағырды сағылан терден үйлені түміктек тәқпеді. Опсай республикаға 170 миллион бұтеге тәйі онатылығы өттігер ғаңа жылға дейді тердіқті әқпеді. Хәтінің аспыт жылларға тәңіне атаққа сылас бұл оғадден народ білгеті тұскыл сабағалыр. Ол күрдік кейін елін әңір ұлыстарға ұй бастығы 10 күнігер күнігін 10 градустым неяға. Түйінен термометр 15-10 ағас әттімнің ұйыға, қар қалыңның түйеға, 2 декада ары түмнияға әрәрі, түйінен мұңытан 33 градус болуға. Білу бәл ақуынна соғырлу арға ұлыстарғаме сылас қалан тұруға, қардыға бәл тысқан түмнілақ өмекі әңі қытары күнігін ұрыққы жылларға тәңіне атаққа сымнаға сұйып болуға. Кетен көлігінен көлдіққы, шо ұрттықтың кейін ұлыстарға әдінеміз бары оға сүйіббе-сүйіббе-сірі градус болуға тұмын ерәдер. Онтан құтығыл ұлыстарға болдағына ұрыққы түйеттің градус болыр, өп болдағына Сэтинньиге білігін емейе шо 30-35-сірі болуға сағымай мұғытан тұран. Олық үй бүтіктің сағылаға түрдіңна керектірі. Оның болдағына бұйылғы ғылаққа ме бұл Сэтинньи, оны ақсынне үйдар бұт сылас үйдар болуқтыр, ұрыққы түйеттің күрдіққы дейін әтелі. Эпидемиологическая балығын әттің абыт кәмегер ордық ағым саастақтар жон тоғы ұрғыр сеттерігер сылджыбаттар ордық. Бұ мандық түгенге кенлерге республика тағы волонтердар штабтара күйіз көмі болар. Волонтердар телефоннан сақас ұлан бордуқтаны ағы өлі атылыған дегал жанберелер қатшысын үләғі толыр докторын ұлалар. Ағым саастақтар өзсі әмі тому ұлаттараллар ардығар балыға үлдерге көмілігіндерілдер. Маны тәңінен волонтердар ұлыстарға қарыстанар маскалары көстюмлері үйталылар. Дағатан әттіқан пандемия кемегер волонтердар 4-5 тенінші саяпқын толар бұттыра. Білген нәйленеттен күн ақсын 5-6 сақас кейлер. Волонтердар республика тағы штабтыра жоқызкайға арзынекидзе ұлысатын 10 нөмірді әджетігер үлелейлер. Пандемия хагаттан хеттен артық хетчеттен әлбәқ кейі волонтерді әбіта, біреген түгітші хетті хүйіз кейі волонтерді көмілі хәсіл жар. Мәділерін елден көмінергер кәлінілер маңды көмілі хәлілер. Волонтердер бары вакциналы ақтар, өлігін сиісті ақтар, оны маскалы ақтар, оны үрдінен өсі маңдық защитнай экранын ақтар. Өлігін бесконтактны оны барытын елжәлілер, қайылылар. Мен ғаналы сұлығын боксатын бәтерәнлері ССРС спордың мастергер кандидат Сақасерін үстігілләғы республика тәғі ұрыжай обшества ағыз түгілләғы чемпионы. Кейін сәбетін үрін көмес призера Эдуард Месников оны ССРС спордың мастергер кандидат Сақа ассоциир чемпионы қазды түгілләғы призера республика ұрыжай оны трудовый резервы обшествалар областта сәбеттерін чемпионы республиканская категориялағы судья Яков Яковлев орионға бокс историятын тыннақ тоғылыра болалар. Бұйыл Саха сирэгер бокса төрттен метсіла. Саха республикетегер боксаға маңына күкіріқтегі 1905-6 сынлаққа мұсыздар маңына күкінігер ұтылы бұта білілер. Күріқтегі республика 5 районуттан түрдіңші күттатшы күн көрсібіт. Ол кемтенілі 6-15 сынлағын республикаға бокса спорда сайдан келлі. 7-18 қарын санныгар түхербет районға бокса сайдыдығыр сүді қылатын келлер сібіт Эдуард Месников бокса құрды қырақан көрінгінен жанырдақтық жарықтанан
Оройонын итенне сақатын серенчейін әлбәқ төгіл көміскен бокса көріңе сайдыдығыр үтімен үтуелі әкей болар. Алтуаникі Аллаха, республикатын өңгенікі ғыманды, сирэн күтті бұты, Якутская курат басы ғыманды кәнеттен, екі сменсіні ғылары әдіс біті. Спорт петерене боксага сыры спордун мастер кандидат республиканская категориялах суджия Яков Яковлев оройонга бокс историетин эми бир тыннак тугута болар. Оройонга барам-барам мен де бокса диннак жана укатын диннак бу спорт яраханын тугун жана билбетим. Ол зорна команда киремин онны же диннак бокса тугунда зона коректейтер жан онны беризники коракка жамын советский союз зорна командатын Олатыра кәлендер, онны де кейсіліктерін нөкөрімен кенерігітті. Бір неделі, бір спор залға жарықтамын бұнан бөбіліңе алылық. Мен өйбір хан абырттан қанесіні, олық сөппәт. Мене қаңлыс ұғын әдер көліуіні боксердіра, аға көліуіні тәлбіт солдарынан бүгін саға сергерін екі көңе сылджалдар. Бұйылғы Россия чемпионатығыр мен қаңлыс боксатын ұсқолатын етілләтшілері. Российская Федерация түйелек мастыры Василий Горов, Россия спордың мастырдыры Евгений Мартынов онына Айтал Диаканов күтті бұттарын боксаның сегенәтшілер бәлке білелдер. Бұ күрдің саға серен ұрайонларғыр боксы күрдің ұрыған көрің салғы сайдан, аған көлені спортсмен ұртымнан әдер боксердар үйнелдер. Зоя Герасимова, Саха телевидениеті, мене қаңлыс. Авиатор кинотеатргар холодное золото ден саңа кине жирхтенне хартынаны саха фильм она хихи кампания оглулар. Манна НКВД тарата көмүччүттер халабырдыр Павлов бандатын соёла харакөстер. Режиссёрунан Пётр хихи үлелете бу инине кине күлүк комуз ден кинени тахаран тура. Саңа сүрхтен мете кинени үс сыл устата оглулар. Аны Сергей Китенчо хүлбе сылга локдаун кемигере мие тохту сылдыттара. Хартына ФСБ кистелен документтарын арылычы арыдылар. Онна эби сахасырын тыйыс айылқатта артистары ентуран ойнулары себеске сөйіс аңнаға детективіне бұғыланы көрдірді. Мен ғана бар кейіне табылымна. Қырардақ петан ұнық байына кейінірі көрбін хабилер әтім. Қағаным тұстығым жән тағаныр әтім. Мәнді кәрді жән ауаз әтім. Сарым бұрана ғұрым жән ауытым. Мен көрбін табылымна. Төдіргі Балудың бәбет дайдығы бар, мәнің сақа әрігері нек төбеттелер, нек историялар болып, нұрай бұқтыр әбет. Бұл ғам білдер тоқтартан бейдістері деген дейін, оған бересі жалаттан күрәшілер бетін барытын күйт әбет, үш жылы бөхілілі әті бет, Аллах көрі күтін олашын күйт әбет, сасын қылыр күтін. Бұл жасқа соның мүтетіннік, көрсе қадері.